الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. انتهينا عند مندوبات الصلاة أو انتهينا؟ في مندوبات الصلاة. كيف بسملة نعم مندوبات الصلاة. ولكن ما بلغنا. نعم تطوير الظهر. نعم كيف بسملة. نعم نعم فصل وخمس صلوات فرض عين صحيح؟ يشبكوا فرقات الصلاة تخص. نعم فصل وخمس صلوات فرض عين وهي كفاية لميت دون مين. فروضها التكبير 4 دعاء ونية سلام سر تبعا. وكالصلاة الغسل دفن وكفن وتر كسوف عيد استسقاء سنن فجر رغيبة وتقضى للزوال والفرض يقضى أبدا وبالتوال. ندب نفل مطلقا وأكدت تحية ضحى تراوح تلت وقبل وتر مثل ظهر عصري وبعد مغرب ومغرب. فصل وخمس صلوات فرض عين، يعني أن الصلوات لا يفرض منهن على الصحيح عند الجمهور إلا 5 صلوات. أما الوتر فليس فرضا ولا واجبا عند الجمهور خلافا لأبي حنيفة. 5 صلوات في اليوم والليلة كما في الحديث الصحيح فرض عين، وهي يعني الصلاة كفاية لميت دون كذب. All praise is due to Allah. May His peace and blessings be upon His Prophet Muhammad and his family and companions and followers until the day of judgment. Glory be to you, O Allah. We have no knowledge except that which you have taught us. Indeed, you are the all-knowing and the all-wise. We had concluded the last chapter about the things that are disliked in the prayer, such as, and they concluded with putting the fingers together, popping the fingers, cracking the fingers, and so on. Now closing the eyes. Now we have reached the chapter of Fard al-Ain and Fard al-Kifaya, and it talks about the first thing. It says there are 5 prayers that are obligatory, and the 5 prayers are obligatory, and as far as kifayatun limaytin, yani salat al-janaza, yani. And as far as the janaza prayer, it is a fard kifaya, which means that a certain people have to do it, but if nobody does it, then the obligation is not fulfilled. فروضها التكبير، يعني أن صلاة الميت فروضها التكبير 4 تكبيرة الإحرام والدعاء بعد ذلك والتكبيرة الثانية والثالثة والرابعة 4 دعاء بين كل تكبيرتين، ويكفي قول الإنسان اللهم اغفر له وارحمه أو اللهم اغفر لها وارحمها، ولكن دعاء أبي هريرة أفضل. And it mentions the obligatory acts of the janaza prayer, and الدعاء هو تكبير. نعم تكبير 4 والدعاء بين كل تكبيرتين واجب فرض. So it is required, it is obligatory in the janaza prayer to say the Allahu Akbar 4 times, and to make dua between the takbiras, in the spaces between the takbiras, and to make the dua, oh Allah, forgive him and grant him mercy, Allahumma ighfir lahu warham. This is sufficient. This is sufficient, but then there's a lengthier dua that is preferred. دعاء أبي هريرة هو الأفضل. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم به. اللهم إن كان محسنا فزد إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. إن كان رجلا
إن كانت امرأة يؤني اللهم إنها أمتك وابنة أمتك وابنة عبدك كانت تشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم بها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. وإن كان اثنين تقول اللهم إنهما عبداك، وإن كانوا جماعة اللهم إنهم عبيدك وأبناء عبيدك، وإن كنا إناثا فقل اللهم إنهن إماؤك. ولتكن جملة الدعاء كالصلة على ضمير اللائق مشتملة. And this dua that the Shaykh mentioned, there's different. The dua that is mentioned by Abu Hurairah radiallahu anhu, narrated by him, and it differs whether the person is one man or two men or a woman or multiple women and so on. The dua differs as far as you're saying, oh Allah, forgive him, forgive her, forgive them, and them for females is different if it's exclusively females and so on. This dua should be learned, but it's not obligatory. ونية سلام، نية أن ينوي الإنسان الصلاة على هذا الميت كذلك أيضا فرض. سلام سرا تبعا، كذلك السلام سرا بأن يقول السلام عليكم، هذا فرض. كونه سرا هذا ندب. فإن كان إماما لا يكون سره يعني شديدا يقول السلام عليكم بأن يسمعه الصف الأول حتى يقتدي به الآخر وما الآخر يندب له من يسره بالسر. So then it mentions that the next obligation is the intention, that a person must intend that they're praying for the deceased, and then the salam at the end, which is obligatory, and to say it silently is preferred, and for the imam he should say it only not too loud. He should say it silently, but only loud enough for the people behind him to hear him, so the people behind them can follow as well. ومن فروض الجنازة أيضا الصلاة فرض كفاية. صلاة كالصلاة الغسل للميت كغسل الجنابة، جميع البدن يجب غسله. فلو غسلناه غسلة واحدة جميعا بالماء المطلق كفى، هذا هو الفرض. وأما الثانية والثالثة فكل منهما ندب. وكفن معناها بأن يستر جميع الميت سواء كان رجلا وامرأة بثوب يعم جميع البدن، فهذا واجب أيضا. وكون الملابس ثلاثة أو غير ذلك إنما هو ندب. المهم شيء يكفي جميع بدنه. وأماكن العورة للميت في الغسل واجب غسل الجميع ويجعل على يده شيئا لا يصيب بدن. بالماء يعني يغسل جميع البدن بالماء المطلق. يعني فالدلك ليس الدلك واجب، نعم كمذهب مالك الدلك واجب، لكن يجعل على يده خرقة حتى لا يصل إلى طهارة البدن. And then as the prayer is obligatory, so is the washing of the dead, the entire body of the dead person. And the preferred is 3 times, but the obligation is to do so once. And also to dress them with كيفية الكفن. كفن جميع البدن، يجب ستر جميع البدن بثوب واحد للرجل والمرأة. وأما التثليث هذا إنما هو من that the whole body should be covered. وما زاد على ذلك هو ندب. And what is beyond that, as far as details, is preferred and not required. كفن وتر كسوف عيد استسقاء سنن. الوتر والكسوف والاستسقاء هذه السنن. وتر سنة، هذا هو الصحيح عند جمهور الأمة خلافا لأبي حنيفة رحمه الله تعالى. والكسوف صلاة يعني ذهاب ضوء الشمس ليس القمر إنما هو ندب. عيد الأضحى وعيد الفطر، الاستسقاء لجلب المطر، سنن هذه 4. And he mentions here 4 sunnah prayers to give them a exception from the fard ayn or fard kifaya. And he says the witr prayer, which is preferred
and it is sunnah, it is a strong sunnah in every madhab, except in the Hanafi madhab it goes to the level of even being wajib. And the Salat al-Kusuf, which is the prayer of the eclipse, is also a sunnah, and so is the Eid, and so is العيد لا تكون فرض عين فرض كفاية. And then the Salat al-Istisqa, which is the rain prayer, these are all sunnahs. فجر الرغيبة صلاة الفجر ليس معنى الفرض، معناها الركعتان، يعني ذلك الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح بعد طلوع الفجر. هذه رغيبة. والفرق بين الرغيبة والسنة والندب أن الرغيبة مقام بين الندب والسنة. رغيبة ما فيه رغب النبي لأجل ما فيه من الخير شبه، يعني الشيء رغب فيه النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا فوق النبي ودون السنة. وقال بعض العلماء إنها سنة. And the Fajr, meaning the 2 rak'ahs of Sunnah prayer before the Subh prayer. أي رغيبة ليست سنة. Just to clarify, we call the Fajr, when we say Fajr, we tend to the Fard morning prayer, but actually the Fajr is the 2 rak'ahs of Sunnah before that morning prayer, which is called Subh. بعد طلوع الفجر. After Fajr, meaning the time of Fajr that has entered, meaning that the sun has reached a level where its light starts to emerge, but of course the sun is still well below the horizon. These 2 rak'ahs of Sunnah are at such a level where they're called al-Raghiba, which is something that is strongly recommended, strongly desired, something that the Prophet ﷺ has encouraged heavily for a person to pray before, and it goes to the level above the level of being mandub. نعم. وقال قوم هي السنة. And some people have said that the Fajr prayer, the Fajr Sunnah is وتقضى للزوال. a Sunnah. That is a Sunnah. غير الرغيبة من النوافل لا يقضى في مذهب مالك، لا وترا ولا رواتب، إنما هي الرغيبة فقط تقضى للزوال، فمن نسيها أو ضاق عليه الوقت فليقضيها ما دام وقت الظهر لم يدخل في ذلك اليوم. And as far as the Sunnah Mu'akkada prayers, none of them can be made up once their time leaves or after their time, except for these 2 rak'ahs of the Fajr Sunnah, which are made up, or the Fajr Raghiba, which are made up, which are allowed to be made up as long as the Dhuhr prayer has not come in. والفرض يقضى أبدا وبالتوالي، يعني أن من عليه فرض يجب عليه أن يقضيه سواء تركه عمدا أو نسيانا، يجب عليه أن يقضيه. لا فرق بين العمد والنسيان خلافا لما يفتي به بعض الناس الآن من أن من ترك الفرض عمدا فقد كفر والعياذ بالله، وأنه لا يجب عليه القضاء. هذه فتوى باطلة جدا. فمن ترك الفرض عمدا بدون استحلال لا يكون كافرا وإنما هو فاسق. ومن استحل ترك الفرض أو شيء من الدين الضروري هذا كفر ومرتد، الفرق بينهما واضح. So as far as the fard prayers, they are required to be made up whether they are left intentionally or forgetfully or unintentionally. Yeah, as far as some people say today that you don't have to make up the fard prayers if you intentionally didn't pray the fard prayers, because if you intentionally miss the fard prayers, then that makes you a disbeliever and then you're re-entering into Islam, so you don't need to make up those prayers that you missed. That's not correct. If a person leaves the prayers without saying that they're not obligatory, that they just stop doing them, then they will owe all of those prayers that they have missed, and they will not enter into disbelief, they will enter into disobedience. كذلك أيضا يجب القضاء بالترتيب إن كان عارفا بالترتيب، كمن ترك صلاتين من الأمس ظهرا ومغربا ويعلم أن الظهر هي الأولى والمغرب فيقضيهما على التوالي لكنه ليس شرطا. But as far as if a person leaves some prayers and they know, or if a person is making up prayers or remembering, during making up prayers, if a person knows the order of the prayers that they may have missed, then they need to make up those prayers in the order. Like somebody knows I missed, Dhuhr and Asr yesterday, then they must pray Dhuhr first. But if he does not do so, then his prayer will still be valid.
نعم. ومن عليه القضاء يجب عليه أن يترك كل شيء من النوافل ما عدا الوتر والرغيبة والشفع والأعياد، صلوات الأعياد وهكذا فقط، لا يأتي بالركعات الأربع قبل الظهر ولا بعده ولا التراويح ولا الضحى، لا أي نفل. يجب عليه أن يترك الجميع ويشتغل بالقضاء، فلا يتنفل من عليه القضاء. If a person owes years of prayers or owes some prayers that they have not made up, then they should not pray the optional prayers, the mandub prayers, إلا الوتر والصلاة الأعياد, except for the witr prayer, shafa and witr, and the Eid prayers and such, or the raghiba, which is the 2 rak'ahs of before Fajr, before Subh, or the kusuf and the istisqa, meaning the eclipse prayer and the rain prayer. Yes, those are the only exceptions. Besides that, a person like the Dhuhr Sunnah and the Maghrib Sunnah, what's called Isha Sunnah, extra Tarawih and so on, then he must stop praying all those extra prayers and spend his time that would be spent doing those, if he has time, and make up the fard prayers that he has missed. والأجر على ذلك أكثر بكثير جدا. And the reward for doing that is much greater than praying those extra prayers. أرى كثيرا من الناس يحب أن لا ينفصل مع هذه السنن وهذه التهجد، وهذا شهوة نفسية. النبي صلى الله عليه وسلم حديث القدسي من رب العالمين قال: أحب ما تقرب إلي عبدي به بما افترضته عليه، وكما that a person then, some people, they say that, oh, but I love praying tahajjud and I love praying these sunnah prayers and so on. This is a person who's following his desires, and he's doing it out of desire, because if he knows what truly Allah valued, the Prophet ﷺ said that Allah said that my slave does not come closer to me with anything better than that which I have made obligatory upon him. So the things that Allah loves the most, so the things that Allah loves most is the things that Allah has made obligatory. So do the fard first before you do anything extra. مع أن العلماء قالوا أنك إذا جاءتك عبادة تشتهيها وعبادة لا تشتهيها فلتتبع ما لا تشتهي نفسه. And the scholars have said أنهما مستويان ولكنهما غير مستويان. The scholars have said that there's 2 equal ways of worship that you can do. One of them is appealing to your desires, and the other one is not appealing to your desires. Then do the one that is not appealing to your desires. وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضاك النصح فاتهم. خالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضاك النصح فاتهم. خلاف النفس هو أصل كل خير، ومنها النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. So to go against the whims and the poem says and contradict the nafs and the shaitan and turn them away. So one should. وإنهما محضاك النصح فاتهم وإنهما أتاك بنصح قل لهم لا. And if they advise you with something that they make you feel that something is better or are advising you towards something, then accuse them. Don't trust them. Tell them I don't trust you. So all types of goodness become unlocked once somebody has a control over themselves, over their self. ندب نفل مطلقا يندب الإنسان إذا لم يشغل أوقاته بالفرض أو بما هو أفضل من النوافل، طلب العلم وقيامه بمصالح المسلمين إن كان قادرا على ذلك، وبث الدعوة. هذا يندب له أن يشغل أوقاته بالنفل لما في الحديث: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. ندب نفل مطلقا لمن لم يشغل فرض وقته بالفرائض السنن وبخدمة المسلمين وبقيام المصالح. ندب يشغل أوقاته بالنافل، صلاة النافلة.
الذي أدى فرضه. لأدى فرضه وما عنده شيء أهم من ذلك كتعليم العلم. So as far as the optional things and the extra prayers and the worship and so on, the things that are preferred that are mandub, then when should those be done? Those should be fulfilled once a person has their fard already fulfilled and they don't have anything more important to do, such as teaching knowledge or gaining their fard ayn knowledge and so on. Once they don't have any of those things and they've already fulfilled their obligations and they have now availability to do something, then do your mandub things, do the preferred things. Then do a lot of nafil, do a lot of preferred things, because the continuation of that hadith is that Allah subhanahu wa ta'ala said that my servant does not continue and insist upon doing the nawafil, upon the nafil things, the extra supererogatory acts of worship, until I love him. So it causes Allah subhanahu wa ta'ala to love you additionally on top of doing the fard. أكدت لكن النفل متفاوت المراتب، فالنفل مطلقا مندوب في الوقت الذي يباح به النفل، ولكن تؤكد التحية ما في الحديث الصحيح إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. And even the nafil itself, it's at different levels. There's one that was mentioned. There's one that is mentioned here that is mu'akkad, that is a very highly affirmed nafil, which is the 2 rak'ahs that one prays as tahiyyat al-masjid, that the Prophet ﷺ said, if one of you enters the masjid, then they should not pray or talk, they should not sit or talk until they have prayed 2 rak'ahs. لا يجلس حتى يصلي ركعتين. He should not sit down until he prays 2 rak'ahs. تحية الضحى وأقله ركعتان ووسطه 6 وأعلاه 8 و12. هذا مندوب أيضا الضحى بعد حل النافلة. والشيخ مع تحية المسجد ماذا يفعل إذا كان في وقت الكراهة؟ يترك عنه تحية المسجد ليس مطلوبا بها، إذا أراد أن يفعل خير يقول سبحان الله الحمد لله الله أكبر وبعض. So as far as the tahiyyat al-masjid, the 2 rak'ahs a person prays when he enters the masjid, once he is in the forbidden times or the disliked times for prayer, such as between Asr and Maghrib and between the Fajr and Duha, then he must then he should not pray those 2 rak'ahs nafil of entering the masjid, and if he wants to do something good to replace it, then he should enter the masjid saying Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Wallahu Akbar 4 times, and then the duha prayer should be prayed. Also, it is one of the higher level nafil prayers, and it should be at least 2 rak'ahs, and then the middle is about 6, and the higher amount is 8 or 12 rak'ahs of duha. نعم duha وتراويح ممتلت كذلك أيضا التراويح مندوبة ركعتان أو 4 أو 6 أو 8، ولكن أفضل أن تكون 20 ركعة بعدها الشفع والوتر وهي 23، وبعض العلماء يختار 11 ركعة و12 ركعة بعد الوتر وهي 13. كان مالك رحمه الله تعالى في آخر عمره يصليها في البيت 11 ركعة، وإذا أتى إلى المسجد يصليها 23 حتى لا يخالف إجماع عمر، وإذا كان في البيت يصليها كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في البيت لا يتجاوز 11 ركعة. So as far as the tarawih, as far as the tarawih prayer, then it is also one of the stronger nafil prayers to do, and it should be done 4 rak'ahs or 6 rak'ahs or 8 rak'ahs, but the preferred is to do it as 23 rak'ahs, and that is 20 plus the shafa and the witr, which would make it 23. And that is what is preferred to do as tarawih. This is what Umar radiallahu anhu did with the Muslims, and this is what the Muslims have continued to do afterwards.
And if it is also permissible to do 10 rak'ahs at home, and this is what Imam Malik did, because the Prophet ﷺ and the Ahl al-Bayt, they said that the Prophet ﷺ, did not exceed أكثر من كم. عائشة رضي الله عنها قالت النبي صلى الله عليه وسلم ما صلى في رمضان ولا في غير حديث البخاري أكثر من 11 ركعة، وفي رواية 12 ركعة بعد الوتر هي 13 ركعة. There was Aisha رضي الله عنها that narrated حديث البخاري ومسلم in the hadith in Bukhari and Muslim that the Prophet ﷺ ما زاد رمضان في did not exceed in Ramadan or outside of Ramadan praying at home of 11 rak'ahs or 13 rak'ahs. نعم. مالك عمل بذلك في بيته وإذا أتى للمسجد يصلي 23. This is what Imam Malik did in his household, but if he prayed Tarawih in the masjid, then he would pray it. حتى لا يخالف إجماع عمر لأن الإجماع أقوى من أحاديث الآحاد. And he would do so because of the ijma' of Umar, and the ijma' is a stronger proof than a singular hadith, even if it's authentic. الجمع ممكن هذا يقال له عند العلماء إعمال الدليلين. الجمع واجب متى ما أمكن. إذا كان الأمران يمكن الجمع بينهما هذا أحسن حتى يعمل الدليل، فيمكنه الجمع بينهما فيحمل ذلك اتكل أحد على ما كان في البيت ويحمل 23 إذا جاء إلى المسجد. So the scholars, بين الأدلة واجب متى ما أمكن. There's a scholarly principle that if there's a way to bring that you have two things that seem contradictory, if there's a way to reconcile them in which they do not contradict, then that's generally the better approach. Like in this case, what Imam Malik did is if he prayed at home, then he would do the prayer that Aisha radiallahu anha, who knew the Prophet ﷺ's prayer at home, said he prayed at home that he did not exceed 11 or 13. But if he prayed in the masjid, then he would do the method that Umar did, and that the people had agreed upon as the method during the time of Umar radiallahu anhu. So by this he was giving each one of these, he was giving each one of the two proofs their proper place. وقبل وتر وهما الركعتان اللتان قبل الوتر الشفع، هذا أيضا مؤكد من الندب. مثل ظهر العصر كذلك أيضا النافلة قبل الظهر وأقلها ركعتان وأفضلها 4، وكذلك بعد العصر مندوبة وبعد المغرب وبعد الظهر قبل وتر يعني الشفع مثل ظهر قبل الظهر. And he mentions also from the stronger nafils is the one before witr, which is the shafa' prayer, and also وتكون الشفع يعني مع الوتر ركعتان مندوبتان الأولى فيهما سبح بعد الفاتحة والثانية بعدها قل يا أيها الكافرون، هاتان الشفع والوتر سنة. فيترك يسلم بينهما ندبا والجمع بينهما مكروه في مذهب مالك. So it is here he mentions the two rak'ahs basically before the witr, which is the shafa' prayer, which a person prays. The preferred is to read in the first rak'ah سبح اسم ربك الأعلى and قل يا الكافرون in the second rak'ah, and then to do the salam after these two, and this would be fulfilling this nafil. And then to pray the witr afterwards is a sunnah, as we have preceded. And to pray them as 3 rak'ahs together, this is disliked in the Maliki madhab. As far as the dhuhr sunnah, sorry, the dhuhr and mandub prayer, the dhuhr, this nafil prayer, فتكون 4 اثنتان تكفيان والأربعة هي الأفضل. قبل وبعد. So to pray 2 before and 2 after is suffices, and to pray 4 before and 4 after is better. ذلك بعد العصر ركعتان قبل العصر ركعتان أو 4، في الأفضل 4. رحم الله امرأ صلى 4 قبل العصر. That the best for the Asr prayer is to do 4 before it, but 2 before it would be fulfilling this nafil. The Prophet ﷺ said, may Allah have mercy on an individual who prays 4 rak'ahs before Asr. وبعد مغرب وأقله
اثنتان وأفضله 6. And then after Maghrib, and the least is 2, and the most and the best is 6. وكذلك أيضا النوافل فيما بين المغرب والعشاء قد رغبت فيها الأحاديث. نعم. يعني كثرة النوافل بين المغرب والعشاء قد رغبت فيها الأحاديث بكثرة. And to pray a plentiful nafil between Maghrib and Isha is something that has been established in many hadiths. And بعد الظهر أيضا ندبت مؤكدا النافلة جدا. And he قلبها said, 2 وأكثر وأفضلها 4. and again, and he says over here, and after Dhuhr, basically all of those nafils attached to the prayers are before them, before the witr, before the Dhuhr and the Asr and Maghrib, and after is only after the Dhuhr here. كم الساعة؟ الساعة الآن بقي 13 دقيقة شيخ. فالعشاء هل العشاء يندب نافلة قبلها وبعدها. And there is a nafil that is associated with Isha before it and after it as well. نعم. ومن النافلة المؤكدة التهجد قد ورد فيه قول الله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا. والمسمى قيام الليل صلاة 2 ركعتان بعد أن يستيقظ من نومه، هاتان تكفيا في قيام الليل، لكن الأفضل أن يكون 11 ركعة و13 ركعة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل. نعم. وهل تكون تهجدا إذا صلى في بداية الليل أو في لا إلا إذا كان لا يستيقظ. And then the tahajjud prayer هو صلاة الليل بعد المرقد. The tahajjud prayer or the qiyam al-layl prayer, which literally means to rise up from the sleep and to pray, which a requirement of it is to actually sleep and then wake up. هل لابد أن يكون في نهاية الثلث الأخير؟ لا بعد النوم. So it has to be after some sleep at night. And then a person wakes up. دائما هذا بعد انتصاف الليل. نعم. هذا بعد انتصاف الليل دائما، هذا هو المعروف. So it would be in the second half of the night to pray any amount of rak'ahs, 2, 4, whatever. But then the best is what was mentioned of the night prayer of the Prophet ﷺ, which was 11 or 13. And this is a very strong nafil to the point that Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that describing the righteous believers, that Allah said that their sides they leave or they abandon their resting places, calling out to their Lord, calling out to their Lord in fear and in hope of goodness from Him, and or seeking goodness from Him. And giving, and they give out of that which we have bestowed them. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Allah says, and self knows, and no one knows the extent of the coolness of the eyes, of the great things that Allah has prepared for them as a reward for that which they used to do. And what was mentioned in this verse that they used to do is this tahajjud prayer and the charity. ولكن هذا كله بعد تعلم فرض العين ومعرفة الأحكام شروط الطهارة والصلاة، فمن اشتغل بذلك كما هو الغالب الآن بدون علم فهذا تضييع أوقات وحسرات وإثم إجماعا بلا خلاف بين العلماء كتابا وسنة وإجماعا. And this is important to understand over here, that these nafils are only to be done after a person has fulfilled their fard and has learned their fard and knows how to fulfill these things. Because if a person still has not learned their fard and they're busy doing something that is beneath the fard, then this is a disobedience by the consensus of the scholars, and they're not only wasting their time, but they're hurting themselves also. هذا حرام إجماعا كتابا وسنة. It is forbidden according to the Quran and the Sunnah and consensus. نعم.
وهذا ابتلاء ابتلى الله تعالى به عوام المسلمين على اشتغالهم بالنوافل وبالتهجد وبالأذكار بدون علم. هذا ابتلاء من الله تعالى. And this is a great test that Allah subhanahu wa ta'ala has tested people nowadays with, the general public, that they go into the extra nafil prayers and the dhikr and so on, and tahajjud and all of this, and they still have not fulfilled their fard. فعوام المسلمين الآن مبتلون بهذا، ومحاضرهم مبتلون بالمحاضرات دون تعليم العلم النافع ودون الاشتغال بالأذكار التي تلزمهم والصلوات التي تلزمهم، المحاضرات الفارغة من تعليم فرض العين وتعليم العلم النافع. And the speakers today, they are afflicted with the same problem, that they have entered into speaking, into preaching, when they have not fulfilled their obligations and not taught even people their obligations. لا يعلمونهم العلم النافع، لا يعلمونهم العلم النافع. They don't direct people and teach them what their obligations are. العلم النافع، العلم النافع، العلم النافع هو ما يلزمك يوميا، هو ما يلزمك يوميا، هو ما تطالب به في نفسك وفي أهلك وفي مجتمعك. They don't teach people the beneficial knowledge, which is the knowledge that is necessary to fulfill one's daily obligations to their self, to their Lord, to their family, and so on. And to the public and to the. عبد الحسن بن الخديم حفظه الله تعالى قال: المحاضرات في الزمن للجهلاء أدهى المحاضرات في الزمن للجهلاء أدهى دواهي الفتن، هي أعظم دواهي الفتن. And Muhammad Hassan, هذا من أعلم علمائنا الآن في موريتانيا. From the most knowledgeable scholars today in Mauritania, he said that the speakers, that the speeches have led. المحاضرات في الزمن للجهلاء أدهى دواهي الفتن. That is the greatest source of fitna for the people. فيها الفتى يخرج مع فتاة يفتنها أو تفتن الفتاة أو يفتن الفتاة. فيها الفتاة، الفتيان والشباب والشابات يخرجون في وقت واحد ويجتمعون في وقت واحد فيفتتن البعض بالبعض، وكل بها عن فرض عن مهم الأحكام شغل يتكلم فيما ليس تحته عمل. هذا هو القائل. He mentioned that these become just gatherings where young men and women go out and they are a source of fitna for each other, and they're all just going to the same place and gathering and being a source of fitna for each other. كل بها عن علم الأحكام شغل يخوض فيما ليس تحته عمل. And he said even the speeches about things that are in regard to rulings and things that aren't even practical or applicable directly to the people. ولو جاء هنا لعلم ذلك علم اليقين. And if he had come to America, he would have seen that. الذي رأى في موريتانيا إنما هو جزيء مما هو هنا. That he would have seen the real problem, because what he saw in Mauritania is only a small bit of the problem that exists. وهنا إنما هو الفتن المضلة، صحيح. إنما هي الفتن المضلة. And here truly it is the misguiding temptations. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد حبيب الحق وعلى آله وصحبه وكل من تبعه بالحق يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تستجيب لنا دعوتنا، وأن تعطينا رغبتنا، وأن تغنينا عمن أغنيته عنا من خطيئة. اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري،
وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي إليها منقلبي. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها منقلبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة. ربنا آتنا من لدنك رحمة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وما قضيت علينا من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. وما قضيت علينا من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. وما قضيت علينا من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب قلب قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. ثبت قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد أكرم الكائنات أفضل المخلوقات أشرف الكائنات وعلى آله وأصحابه أصحاب المقامات. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. لا إله إلا